Helo, siwmai, a chroeso i'r fideo hwn sy'n mynd i fod yn rhoi cymorth i chi ar sut i ateb y math o gwestiynau sy'n ymddangos yn y profion PISA. Bydd y fideo hwn yn edrych ar set o gwestiynau ar y themau Pabiau. Felly hwn yw un o'r pecynnau wrth y hwb. A pa fath o sgiliau neu gwybodaeth byddwch chi yn datblygu a'n felly yn edrych arno yn hwn yw dehongli rhifau, a anabod gwerth lle rhifau pethau. Cyfrifo gyda rhifau mawr am cynggyfrif hefyd, estimator hwnna yn Saesneg. Ni hefyd yn mynd i fod yn edrych arno falle effeithiau trosi, mesurau, felly kilogramau i gramiau. Edrych ar amser hefyd, talgrynu nôl cyd-destun y cwestiwn, am cynggyfrif eto, a wedyn gwneud tybiaethau. Y tybiaethau yw assumptions. Felly, hwn yw'r un ar y thema Pabiau, poppies. Bydd pob testyn yn cyflwyno gwybodaeth i chi i ddechrau. A byddai'n gweud, darllenwch y testyn ynghylch blood swept lands and seas of red. Felly, mae'n bwysig bod chi yn darllen yn ofalus a falle yn pigo mas gwybodaeth pwysig iawn. Bydd y cwestiynau wedyn yn seiliedig ar y darn darllen. Newch yn siŵr bod chi yn cymeryd amser i ddarllen y testyn i ddechrau. Pidwch mynd yn syth at y cwestiynau wedyn nôl, achos mwy na thebyg bydd hwnna yn falle yn cymlethu chi yn fwy. Felly mae'n bwysig bod chi'n darllen yn ofalus, cymeryd eich amser, a wedyn yn trial y cwestiynau. Byddwch chi'n gwybod wedyn ble i fynd ati yn y testyn. Felly roedd y gwaith celfynfar Blood Swept Lands and Seas of Red yn Nhŵr Llundain yn nodi 100 mlynedd ers diwrnod llawn cyntaf Prydain yn Rhyfel Byd Cyntaf. Yn ystod haf 2014, roedd mae'r rhif na fyna o babiau seramig yn llenwi'r ffos enwog o amgylch y tŵr. Cafodd y gwaith ei greu gan yr artist cerameg Paul Cummins a'i osod dan y dylunnydd llwyfan Tom Piper. Roedd pob pabi'n cynrychioli milwr o Brydain a fu farw yn ystod y rhyfel. Mae'n ymlaen wedyn i weid roedd y Pabiau yn amgylchynu'r lleoliad eiconig gan greu arddangosfa drawiadol a iddi gweld o bob rhan o'r tŵr, yn ogystal â lleoliad i fyfyrion bersonol. Mae maint yr arddangosfa yn dangos pwysigrwydd y canmlwyddiant gan greu cyffad gweledol pwerus. Felly wrth edrych fyna nawr, yn amlwg mae hwn yn canolbwyntio ar mathemateg. So beth falle bydd yn bwysig yw bod chi yn cymeryd unrhyw sylw o unrhyw rhifau sy'n cael ei rhoi. Felly mae rhif na fyna yn cael ei rhoi i ni. A does dim lot wedyn yn cael ei rhoi i chi fyna wedyn. Dim ond bod pob pabi'n cynrychioli milwr. Pob pabi'n cynrychioli milwr. Mae wedyn y darn yn ymlaen i weid yn ôl adroddiad yn The Times ddydd Gwener yr 15 o Hydref 2014 am bob pabi cafodd ei werthu roedd 9 pint o bob 25 pint yn mynd i elusen. Hwnna'n bwysig. A mae'r ffeithiau yna i gyd wedyn yn rhywbeth i wneud gyda rhifau. So'n amlwg, mae hwn i gyd yn mynd i fod yn bwysig i ni. Llwch chi wasgu saib a darllen drosto hyn yn ofalus os ych chi moyn. A ni'n mynd i fy mlaen ar i edrych ar y cwestiynau. Felly, cwestiwn 1. Yn y testyn, mae'n dweud bod Paul Cummins wedi creu Pabiau i gynrychioli nifer y milwyr o Brydain a gafodd ei lladd yn y Rhyfel Byd Cyntaf. Faint o babiau cafodd ei gwerthu? Felly dyna ein opsiynau ni, a os edrychwn ni, hwn oedd y testyn, a ni mae'n gwybod faint o babiau cafodd ei gwerthu. Felly, os gofiwch chi, nes i uwch o leio y rhif yma, a beth i ni'n goffo wneud yw ysgrifennu y rhif yna mewn geiriau. Yn opsiynau ni 88,846,888,888, 888,846 o filoedd, 246, 8,888,888 o filoedd, 246. Felly dyna'n rhif ni fyna. Cofiwch, y rhif ola sy'n cynrychioli unedau, hwn yw'r degoedd, hwn yw'r cannoedd, hwn yw'r miloedd, a wedyn mae dyn ni 10 miloedd, a wedyn 100 miloedd.
Okay? Felly, pan i chi yn edrych, os chi'n edrych fan hyn, mae bron a bod pob un o'r rhain, mae ydych chi rhywbeth, wedyn coma, a wedyn y diwedd yna. Mae'r coma bron a bod yn rhannu lan i'ch rhif chi. Okay? Felly, os ydych chi'n arno hwn, mae 8, 8 a 8 dyn ni. Felly, mae 800,000 dyn ni. Ond os ych chi'n edrych arno y rhif na, fel byddech chi'n gweud y rhif na, 888, wel byddech chi'n gweud 888. Felly mae gyda ni 888, a achos wedyn bod y coma fyna, mae gyda ni 888,000. Felly pa un o'r rhain sydd gyda 888,000? 88 miliwn? Na, byddai miliwn gyda 6 lledigol ar ôl e. 88,000? Na, 88 byddai hwnna. 888 o filoedd, 888 o filoedd. Felly ateb cywir ni yw C. Okay? Felly y cwestiwn cyntaf yna jyst yn profi bod chi'n felly yn gallu gweld beth yw rhifau a'n gallu adnabod o mewn geiriau. Y cwestiwn nesaf wedyn. Yn y testyn, mae'n dweud bod 888,246 o babiau wedi cael ei gwneud. Bydd yw gwerth lle yr 8 adanlinellir yn y rhif na. Felly, sewn ni nôl i edrych arno hwnna. Ni'n moyn yr ail 8. Felly, hwn oedd yn unedau ni. Hwn yw degau ni. 100,000. Hwn yw 10,000. Okay, felly, beth yw gwerth hwnna? Wel, 80000. A beth yw y rhif hyn? Wel, 80,000. Okay, a pa un sy'n rhoi'r opsiwn 80,000 yn ni? B. Felly, B yw ateb cywir yn y fyna. 80,000. Okay, felly profi eich sgiliau chi ar gwerth lle. Cwestiwn 3. Cafodd yr arian a gafodd ei godi wrth werthu pob pabi ei rannu'n gyfartal rhwng elusennau. Faint gafodd pob elusen? Okay? So mae'r arian sydd wedi cael ei godi wrth werthu pob pabi, mae'n cael ei rhannu'n gyfartal rhwng elusennau. Faint gafodd pob elusen? Felly, fan hyn, mae angen y wybodaeth ni, os bod nhw wedi gwerthu'r pabi, am faint maen nhw wedi gwerthu fe, a wedyn rhannu fe'n gyfartal rhwng yr elusennau, faint o elusennau sydd gyda ni. So, edrych yn o'r darllen, am bob pabi cafodd ei gwerthu, roedd 9 pint o bob 25 pint yn mynd i elusen. Felly mae'r elusen yn cael 9 pint. Okay? Felly oedd nhw'n gwerthu fe am 25 pint, ond mae pob pabi'n cael ei werthu, mae bob elusen yn cael 9 pint o hwnna. Okay? Felly ni'n gwybod faint maen nhw'n cael ei werthu am, ni ddim yn gwybod faint o elusennau sydd. So ymlaen i'r ail bwynt bwled, cafodd yr arian ei rannu'n gyfartal rhwng 6 elusen. Okay? Mae 6 elusen dyn ni ar gyfer milwyr a chynfilwyr. Felly, mae nhw'n 9 pint o'r un, maen nhw'n cael ei gwerthu, mae rhannu wedyn rhwng 6 elusen. Felly, ni'n gwybod bod 888,246 o pabiau wedi gwerthu. Rheina wedi cael ei gwerthu, ond oedd 9 pint yn mynd at bob elusen. So mae gymaint yna wedi cael ei gwerthu, oedd 9 pint yn mynd at bob elusen. Felly os chiosau i 9 pint na, gyda'r rhif na, gewn ni faint mae'r elusennau yn cael. Felly byddwch chi'n cael defnyddio cyfrifiannau i weithio hwnna mas. A os ni'n chiosi fe gyda 9, ni'n cael 7,994,214. Felly dyna faint o arian sy'n mynd at elusennau i gyd. Okay? Cyfanswm o'r arian sy'n mynd at elusennau. Mae dyn ni 6 elusen. Okay? Faint gafodd pob elusen. Felly hwn yw ein cyfanswm ni. Ni mae'n gweithio mas faint gath pob elusen. Felly os rhannwn ni fe gyda 6, fe weithio ni mas wedyn faint mae pob elusen yn cael. Felly rhannu hwnna gyda 6, 1, 3, 3, 2, 3, 6, 9. Felly yn ateb ni 1,332,369. A'r opsiwn na, mae fyna, yw A. A dyna cwestiwn 3. Okay, gwybod faint gweithio goffod cyfrifo gyda rhifau mawr nawr.
Cwestiwn 4. Defnyddiwch y wybodaeth yn y testun i ymgyngyfrif sawl rhan sydd i bob pabi. Okay? Sawl rhan sydd i bob pabi. Felly mae angen y wybodaeth nôl arno ni. Felly ni mae'n gweithio mas sawl rhan sydd gan bob pabi. Okay? Felly, ni wedi defnyddio y 2 pwynt bwled cyntaf, does dim angen hwnna ni. Cafodd 90 tunnell y ddir ei ddefnyddio i wneud y ffyn sy'n dal y pabiau. Dyw hwnna ddim yn berthnasol i hwn. Cafodd 5 miliwn o ddarnau unigol ei defnyddio i wneud yr holl pabiau. Felly mae'r ffaith hyn yn bwysig i ni. Cafodd 5 miliwn o ddarnau unigol ei defnyddio i wneud yr holl pabiau. Felly 5 miliwn o ddarnau, a ni mewn cyfrifo sawl un sydd gan bob pabi unigol. Felly oedd 5,000 o ddarnau unigol. Ni'n gwybod bod 888,246 o pabiau. Ni mewn amcangyfrif sawl ddarn sydd iddyn nhw, felly swm rhannu ni'n goffo neud fyna, achos ni'n rhannu'r 5 miliwn na gyda faint o pabiau oedd. Okay? A allwn ni ddefnyddio cyfrifiannell i wneud hwnna. Os i ni yn rhannu rheina, ni'n cael yr ateb 5.62971226. Felly'n amlwg fan hyn, chi ddim yn gallu cael 5.62971226 pabi. Felly mae angen i ni talgrynu y gwerth hwn. Okay? Felly, faint o ddarnau sydd angen i wneud un pabi? Wel, 6 darn. Okay? Felly, ni'n talgrynu fel am yna i cael 6 darn, achos byddai'n 5.62. Byddai 5 darn ddim yn ddigon, felly mae rhaid i ni rhannu fel talgrynu fel i 6 darn. Okay? Cwestiwn 5 wedyn. Sawl gram o ddir sydd ei angen i ddal pob pabi? Cofiwch mae un tunnell yw 1,000 kg. Felly mae'r cwestiwn fyna yn rhoi bach o wybodaeth i ni. Mae un tunnell yn 1,000 kg. Okay? Un tunnell yn 1,000 kg. Reit. Maen nhw'n siarad am tunnellu, ni ddim yn gwybod faint o dir sydd wedi cael ei defnyddio, so os edrychwn ni nôl yn y testun, ble maen nhw'n sôn am dir, wel yn trydydd un, cafodd 90 tunnell o ddir ei ddefnyddio i wneud y ffyn sy'n dal y pabiau. Okay? 90 tunnell o ddir. Felly dyna'r ffaith sydd angen ni. 90 tunnell o ddir wedi cael ei defnyddio i wneud y ffyn sy'n dal y pabiau. Sawl gram o ddir sydd ei angen i ddal pob pabi? Mae'r atebion hyn, os sylwch chi, mewn gramau. Dyn nhw ddim mewn kilogramau. Okay? Felly mae angen i ni newid y 90 tunnell o ddir na. So 90 tunnell i fod yn gramau. Wel, mae 90 tunnell. Beth i chi wneud i 1 i fynd i 90? Ni di llosi fod yn 90. Felly mae angen i ni wneud yr un peth i'r 1,000 kg. Felly mae 90 tunnell yn 1,000 llosi gyda 90. 90,000 kg. Okay, 90,000 kg. Ond wedyn ni mae'n newid hwnna. 90,000 kg i fod mewn gramiau. Felly mae angen bod chi yn gwybod faint o gramau sydd mewn 1 kg. Felly 1 kg yw 1,000 gram. Felly unwaith to, beth sydd angen i ni wneud i fynd o fan hyn i fan hyn, llosi gyda 90,000, felly mae angen i ni llosi hwn gyda 90,000. Felly 90,000 llosi gyda 1,000 eto, beth i ni'n cael yw 90 miliwn o gramau. Felly 90 miliwn o gramau ydyn ni, a ni mae'n gweithio mas faint yw pob pabi, felly 90 miliwn o gramau. Ni mae'n rhannu fel an rhwng faint sawl pabi gyda ni 888,246. Llwch chi ddefnyddio cyfrifiannell eto i wneud hwnna. A chi'n cael ateb o 101.3232,8 y mae'n cario ymlaen. Okay? Felly mae angen bod chi'n talgrynu eich ateb chi.
Beth yw'r opsiynau sydd gyda ni fan hyn? Wel, mae B yn 101 gram, felly talgrynu hwnna i 1 lledigol, chi'n cael 101 gram. Okay? Felly na beth yw, byna faint o ddir sydd wedi cael i wneud i ddal pob pabi. Cwestiwn 6. Mae'r testyn yn nodi rhif cyfan ar gyfer nifer y darnau unigol gafodd ei defnyddio i wneud y pabiau. Beth yw ystod y gwerthoedd posib ar gyfer yr union nifer o ddarnau gafodd ei creu? Rhowch eich ateb ar ffurf anhafaledd. Felly ni'n gwybod yn barod bod 5 miliwn o ddarnau unigol wedi cael ei defnyddio i wneud yr holl pabiau. Okay, felly 5 miliwn dyn ni fyna. Sef y rhif na. Okay, mae hwnna'n rhif cyfan. Falle bod hwnna wedi targrynu. Beth yw ystod y gwerthoedd posib ar gyfer yr union nifer o ddarnau gafodd ei creu? Felly os edrychwch yn o'r rhif na, gwerth hwnna yw miliwn. Okay? 5 miliwn. Os ych chi'n meddwl am ti miliwn ac yn ni hanner ni fe, felly beth yw hanner miliwn? 500,000. Mae'n gofyn beth yw ystod y gwerthoedd posib ar gyfer yr union nifer o ddarnau gafodd ei creu. Wel, achos bod gyda ni y 5 miliwn na, mae angen gwerth arno ni, okay, gwerth fan hyn, sydd yn mynd i talgrynu lan i 5 miliwn. A wedyn gwerth arall fan hyn sydd yn mynd i talgrynu lawr i 5 miliwn. Okay? Felly, beth yw'r rhif mwyaf byddech chi'n gallu cael, y rhif lleiaf byddech chi'n gallu cael byddai'n talgrynu lan i 5 miliwn? Wel, os tynnwch chi y 500,000 na, bant o 5 miliwn, byddwch chi'n cael 450,000. Felly hwnna'n arfen isaf ni, y gwerth lleiaf. Unrhyw beth sydd drosto 450,000 bydd e'n talgrynu lan i 5 miliwn. A wedyn beth yw'r rhif mwyaf sda ni? Okay, neu beth yw ystod y gwerthoedd posib ar gyfer union nifer o ddarnau? Wel, na gys angen i'n ei wneud fyna yw adio fe mlaen. A chi'n cael 5 miliwn, sori. Fi di anghofio ychwanegu 0 mewn fyna. Mae hwnna'n iawn nawr. Adio ymlaen, hwnna 5,500,000. Felly hwnna wedyn yw'r gwerth mwyaf bydde gyda ni. Okay? Chos unrhyw beth ar ôl hwnna, bydde fe'n talgrynu lan. Felly ni'n gweud bod hwnna'n arfen i ni. A wedyn, ni moyn e fel anhafaledd, felly os ysgrifennwn ni x fel nifer o ddarnau sydd gyda ni, mae'n gallu bod yn unrhyw beth rhwng reina. Okay? Felly mae x yn gallu bod yn 4,500,000 neu y holl ffordd lan i 5,500,000. Okay? Felly hwnna yw ffurf anhafaledd. Os chi'n ysgrifennu rhain lawr, bydde hwnna'n helpu fyd. Cwestiwn 7 wedyn. Cwestiwn ola. Gan ddefnyddio ffigurau yn y testyn, ymgynghorifwch faint o wirfoddolwyr sydd ei angen i blannu'r pabiau pob dydd. Felly nôl i'r testyn, ni'n sôn nawr am byti gwirfoddolwyr. Roedd y gwirfoddolwyr yn gallu plannu tua 15,000 o babiau bob dydd. Okay? 15,000 o babiau pob dydd. Roedd yn cymryd 2 funud i wirfoddolwyr plannu pob babi. Felly mae fe'n gweud roedd y gwirfoddolwyr yn gallu plannu tua 15,000 o babiau bob dydd. Roedd yn cymryd 2 funud i wirfoddolwyr plannu pob babi. Reit, felly os bod yn 15,000 o babiau pob dydd, 15,000 o babiau, mae'n cymryd 2 funud i wneud bob un ohonyn nhw. Felly lluosi gyda 2 funud, beth yw hwnna yw 30,000 munud yn mynd pob dydd yn plannu nhw. Okay? Felly mae 30,000 o funudau bob dydd yn plannu nhw. Fi'n mynd i newid hwnna i fod yn oriau, so 30,000 rhannu gyda 60 yw 500 awr. Felly angen 500 awr mewn diwrnod arnoch chi i wneud hwnna. Wedyn, fan hyn, ymgynghorifwch faint o wirfoddolwyr sydd ei angen i blannu'r pabiau. Wel, mae faint o amser i chi'n meddwl yn nhw'n plannu pob dydd.
Gallwch chi ddewis rhif. Gwedwn ni bod nhw yn gweithio 7 awr y diwrnod. Okay, pob person yn gweithio 7 awr y diwrnod. 500 rhannu gyda 7, chi'n cael 71.428 fel yna. Felly, beth mae hwnna'n golygu yw bod angen tua 70 o bobl i blannu pob dydd am 7 awr. Okay? Chi di amcangyfri rhif yn fyna. A dyna ni diwedd y set o gwestiynau yna. Pethau pwysig, cofio tynnwch y rhifau pwysig allan o'r testyn, torrwch problemau lawr, pidwch ceisio wneud popeth ar unwaith, cofiwch defnyddio'r unedau cywir, yn enwedig wrth drosi rhwng tunellau, kilogramau a gramau. Okay? A newch yn siŵr bod chi'n gwneud cyfrifiadau, pidwch tiwch wneud fe yn eich pen. Okay? Felly, beth sydd gyda ni fan hyn yw QR code. Felly mae'r cwestiynau sy'n cael eu trafod yn y fideo hwn yn ymddangos mewn casgliad o gwestiynau rhyngweithiol yn debyg i'r rhai sydd yn profion PISA, okay, a maen nhw i gael trwy hwb. Felly, allwch chi fynd i wefan hwb a allwch chi roi cynnig ar y gwestiynau eraill sydd ar gael. Allwch chi naill ai sganio'r QR code hyn, okay, gyda'ch ffôn, neu allwch chi deipio'r cyfeiriad na ar waelod y sgrin mewn i'ch porol chi. Iawn? Pob lwc i chi, a diolch am wrando arno hwn. Gobeithio mae e wedi bod o fydd i chi. Diolch yn fawr iawn.